ua Lauj cov lus lawm hais tias nws lub zeem muag yuav mus zoo li cas, nws txoj dej num zoo li cas yom. Peb yeej nkag siab hais tias thaum koj los tuav ib txoj dej num lawm, nws muaj ib co kev cai khoom koj na, koj yuav tsum tau nyob raws li koj qhov ciaj ciam kev cai koj thiaj ua tau koj txoj hauj lwm. Nej cov ua niam ua txiv los nej zam txim thiab na. Ua li peb hais tej thaum neej caw nws ho tuaj tsis tau tej lub koom txoos los tsis yog nws txhob txwm tsis tuaj, muaj qee yam nyob rau hauv nws yuav tuaj tsis tau. Nej ho zam txim thiab kom nej ho paub li no thiab nco ntsoov txhawb nws thiab. Peb zoo siab hais tias nyob rau peb lub xeev no peb muaj ib tug niam tsev ib tug ntxhais los tuav lub meej mom nrog luag txiav plaub txiav ntug lawm. Yog li ntawd nws sawv ntawm peb ib sab, peb sawv ntawm nws nraub qaum, peb pab txhawb nws. Es yog li ntawd ua tsaug rau Paj Huab koj cov lus koj los qhia txog koj lub luag hauj lwm pub rau peb thiab. Ladies and gentlemen, let's move on to our next item. We have one more. I know it's past our lunch time, but hold on just a few more minutes, then we should be able to enjoy our food and mingle. As we know, spend your time with Paj Huab, as today will be her last day as part of the Fresno County Hmong Democratic Board member. She will then be sworn into judge on October 4th. Now, perhaps Paj Huab can share a little bit if people can join her on that day, okay? So in a little bit, we will have her share that information. Nej paub lawm hais tias Paj Huab lub luag hauj lwm nyob rau hauv Fresno County Hmong Democrat yuav los xaus rau hnub no. Tom qab hnub no lawm nws lub meej mom yuav hloov mus ua ib tug nais xam txiav txim raug taw raug xaiv los ntawm peb tus governor Cob Khuam Gavin Newsom los mus sawv cev nyob rau hauv Fresno Superior Court lawm. Ces yog li ntawd tom qab hnub no nws lub meej mom hloov lawm, peb pom nws los peb yuav tau muab nws tis lub npe tshiab lawm, Honorable Judge Paj Huab Lauj ntawd na. Yog ntsoov li ntawd, peb zoo siab heev rau nws. Without further ado, I will have our former, our Charlie Chan's very special partner, Doctor Ia, koj los hais ob peb lo lus, say a few words, and then following that, we will have our singer Jay come up, and then we will have the girls to do our last dance, and then we will be having meals together. So just, you know, be patient with us for a few more minutes. Let's welcome Doctor Ia, then on stage. Ua tsaug. Kuv los hais no yog sawv cev rau Doctor Charlie Ntxoov Tswb Tsab. Xyoo 2013 no ces Doctor Charlie Ntxoov Tswb Tsab yog tus mus khiav lub koom haum Hmoob Democratic Party ntawm no los txog rau thaum lub caij uas nws ncaim peb xyoo 2018. So, ua President Vicky tsaug uas hnub ntawd nws tseem hu kuv tuaj los hais ib qho lus txog Doctor Charlie. So ua li kuv tsis xav khoom. Okay. So ua li no uas Albert Einstein said, Albert Einstein nws yog ib tug Charlie Chaplin, his name is coined genius. Nws hais tias, in order to keep yourself moving, like, life is like being on a bicycle. In order for you to keep moving, you gotta keep pedaling so you keep your balance and you don't fall. Kuv ntseeg tau tias ua lub neej los ib yam li ntawd thiab. Yog tias thaum yus tsum lawm ces yus caij lub tsheb kauj vab no yog yus tsis tuam lawm ces yus tsis mus lawm, ntog lawm na. And so yog li ntawd no ces kuv, Doctor Charlie nws tso peb tseg rau thaum lub xyoo 2018 lawm. Ces hnub no kuv yuav ib tug txiv tshiab lawm no uas Koos Les, koj sawv, Koos Les xeem Lauj na. So ua li hais ntawd, kuv yuav tsum keep pedaling es kuv thiaj tsis ntog. So kuv continue. So hnub no Koos Les thov koj zam txim, kuv yuav hais txog Doctor Ntxoov Tswb na. Yog tias Ntxoov Tswb sawv ntawm no na, ces Ntxoov Tswb yuav hais li no tias Paj Huab, peb mas peb so proud of peb cov ntxhais Hmoob na. Peb thawj thawj tug ntxhais Hmoob ua Congress los yog peb tus ntxhais Hmoob, ho koj los yog peb tus ntxhais Hmoob. Tsuas yog koj yog xeem Hmoob Lauj xwb, koj yeej yog peb ib tug ntxhais Hmoob. Es ua li puas tab koj hais, txij no mus peb cov niam thiab peb cov txiv yuav tsum hlub peb cov ntxhais sib npaug zos, rau peb cov tub. Niaj hnub ntawm no yog peb muab ncig ntawm peb ib sab txiv sab laug, peb saib hais tias peb cov tub thiab peb cov ntxhais xyov yog tim qhov twg tab sis peb cov ntxhais mas rau rau siab mus kawm ntawv os, thiab rov qab los vaj los tsev mas lawv los hlub niam hlub txiv feem coob xwb tsis yog txhua tus. Tab sis peb cov tub mas ho tsis rau siab kawm ntawv, lawv ho nyob hauv lawv hoob pw, hoob nyob los yog hoob pw, nyob los kuj yog nyob hoob pw thiab. They make the bedroom into a living room, so they living in the bedroom, and they only come out to the kitchen to eat. So yog li ntawd ces tej zaum Doctor Ntxoov Tswb yuav hais li ntawd rau koj hais tias hnub no koj yog ib tug ntxhais lawm ces koj yam li txoj kev uas koj taug, koj twb taug ua ntej rau tod lawm ces peb cov ntxhais twb coob yuav taug lawv koj qab. Zoo zoo siab kawg nkaus uas nws tseem mus lawm los nws tseg tau ib txoj kev xav rau peb, es peb xyaum li nws txoj kev xav yeej vim yog kuv yuav nws ces kuv paub nws txoj kev xav hais tias he's very smart. Nws yog ib tug fighter li koj thiab. Nws yog ib tug fight for justice rau cov tib neeg uas txom nyem thiab. And so yog li ntawd no ces peb cov ntxhais, Misty Hurd yog ib tug deputy superintendent nyob hauv peb lub zos Fresno, nws yog ib tug ntxhais thiab. Ces nws txiv kuj tuaj no, Leej Yawm Tswb, koj sawv rau peb saib os. So this is Deputy Misty Hurd's dad. So peb cov niam thiab txiv uas coj peb tuaj lub teb chaws tim no lawv yeej hlub peb thiab cob qhia peb kawg. Deputy Misty Hurd yog peb ib tug ntxhais Hmoob thiab tsuas yog nws tus ntxhais Hmoob xwb tab sis mas nws yog peb ib tug ntxhais Hmoob thiab. Kuv kuj zoo siab txog qhov hais tias puas tab ntse Ian los nws los nqua nws zaj suab tias txiv nraug cuam nws tsis los nyob lub zoov qub lawm na, ces nws tsiv mus nyob lub zoov tshiab lawm. Es nws yuav xav tau tias zoo nkaus li puag thaum ub Saub Ntsuab Xwm tej lus uas Saub Ntsuab Xwm hais tseg. Kuv tsis yog Hmoob lub ceeb thiab kuv tsis nyob tim Lauj Ceeb los tab sis kuv hnov txog Saub Ntsuab Xwm. Thaum lub caij ua ntej Nais Phoo Vaj Pov lawv yuav tsiv teb chaws no mas Saub Ntsuab Xwm no nws pheej hais ib co lus tias Dakota, Dakota, thaum Nais Phoo yuav, ib hnub ces Nais Phoo yuav tau tsiv ces lawv yuav tau tua phom loj tuaj ces nws kuj hais predict the future li ntawd ces tom qab no ces cia li yog li ntawd lawm na. So yog li ntawd ces kuv muaj hnub no kuv kuj zoo siab txog hais tias twb yog muaj Nais Phoo Vaj Pov, ua tsaug kawg nkaus Nais Phoo Vaj Pov tsiv teb chaws es thiaj coj peb tuaj nyob lub teb chaws no. Kuv los ib yam li koj thiab, yog tias tsis coj peb tuaj nyob teb chaws no ces ntshe hnub no kuv yeej ev kawm mus ev nplej thiab. Hnub no kuv yeej, tseem yog kuv muaj txoj kev txawj ntse nyob hauv kuv lub hlwb los kuv yeej yuav tau mus de taub thiab mus de dib thiab mus hlais nplej thiaj tau noj, kuv yuav tsis tau mus kawm ntawv li hnub no kuv tau kawm thiab. Hnub no kuv mus tom tej lawv hu kuv Doctor Iab los kuv yeej nco ntsoov ua Vajtswv tsaug qhov hais tias Vajtswv pom zoo coj peb tuaj teb chaws no thiab tshawb peb yog cov tuaj lub teb chaws no thiab coj Nais Phoo Vaj Pov tuaj ua ntej peb thiaj li tuaj txog teb chaws no thiab. So hnub no peb sawv daws tuaj txog teb chaws no peb yuav tau ua ib tug ntsaj sawv daws ib tug xam txiav txim, vim rau qhov yog peb nyob teb chaws Nplog, niaj hnub mus ua liaj ua teb, khawb av de zaub npua xwb, ces xyov puas muaj hnub peb tej tus ntxhais zoo no tau los ua ib tug ntsaj sawv daws ib tug neeg txiav txim. Qhov ntawd yog qhov tseem ceeb tshaj plaws uas Doctor Iab tau hais mention tag los. The J Mac, yog nws team. The J Mac people, can you stand up? Peb txoj kev poob teb raws chaw, tsiv teb raws chaw, poob teb poob chaw, tsis muaj teb muaj chaw, kuj yog ib qho tsis zoo rau peb, tiam sis ho muaj ib qho zoo thiab. Nws yuav hais tias ua tsaug nej cov, peb cov J Mac. Peb cov J Mac no yog ib co uas, thank you, you may sit down. I'm just saying that if Doctor Charlie is here, he would say, thank you for inviting us, J Mac, here. We are here to support you, Judge Pahua. And ces yog hnub no zoo nkaus koj saib zoo nkaus neeg tsawg tsawg, tab sis mas there's a lot of very great people here. The J Mac is here. Over here is Mister Changing Awesome Edison Hmong teacher over at Edison. Down there is Officer Singh. And then of Missy's dad and a lot of people here to support you in a variety of form. Ces peb tuaj pem Tshwj Leej lawm, peb tuaj li peb lub siab, yog thaum twg koj need dab tsi los peb yeej yuav tsum los pab koj na. Es ua tsaug kawg nkaus, hnub no koj ho nce qeb lawm los peb hlub koj thiab peb txhawb koj, we are behind you, peb yeej tsis yog Hmoob. Tus hais lus tab tom los mus tes hais lus tas no yog Doctor Iab. Thank you, Doctor Iab. I know we are all waiting patiently. How about we all stand just for a little bit, 'cause I know you're all tired, probably stiff. So stand and just do a little bit of stretch, and then you can sit down. And we're going to be enjoying some entertainment, and then we're gonna have food and just mingle, okay? So bear with us. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, nej sib sab lawm, sawv ncaj ce los tau, tsam nej txhav ceg txhav txhav li kuv thiab na yom. Es sawv ncaj ce tso, peb cov